Mae'r wythnos hon yn wythnos Gwrth-Fwlio. Fe ddylai'r ysgol bod yn lle ddiogel i bawb. Dyma lle rydych yn dysgu pethau newydd. Yn chwarae ac yn gwneud ffrindiau. Mae bwlio yn stopio hyn. Dylai neb cael ei bwlio. Mae bwlio yn neud i pobl teimlo wedi brifo yn unig ac yn drist. Yn anffodus, mae yna mathau gwahanol o fwlio. Gadw enwau, gadw pobl yn pethau gas. Taro, cicio, brathu, gwthio. Peidio cynnwys rhywun, hewl clecs. Ysgrifennu nodiadau neu graffiti cas. Ysgrifennu llythyrau creulon neu anifyr. Rhannu lluniau cas, postio pethau cas am rhywun ar-lein. Dweud pethau cas neu rhannu lluniau cas ar ffoniau symudol, apiau neu ar-lein. Os oes rhywun yn gwneud un neu amrywiaeth o'r pethau uchod drosodd a trosodd, mae'n gallu bod yn fwlio. Os rwth yn digwydd unwaith fel ffrio efo ffrind, ymddygiad drwg ydy hynna, nid bwlio. Os oes rhywbeth yn eich poeni chi, cofiwch dweud wrth oedolyn yn eich cartref neu yn yr ysgol. Weithiau, mae'n dda siarad gyda ffrind. Fedrwch chi hefyd cysylltu dros y ffôn gyda llinell gymorth meic. Peidiwch â chadw'n dawel. Mae mwy o wybodaeth a bosteri a phecynau gwybodaeth o amgylch y ysgol. Roedd cyfle i ni wisgo sanau od i'r ysgol heddiw. Cyfle i ni plant a staff fynegu ein hunain. A dathlu ffaith ein bod yn unigryw. Mae pawb yn unigryw. Ond hefyd yn gyfartal. Thema wythnos Gwrth-Fwlio eleni yw unedig yn erbyn bwlio neu United Against Bullying. Mae unedig yn golygu Pobl yn dod at ei gilydd. Yn gweithio fel tîm. byddai'n well pe bai pawb yn dîm. Yn uno i wrthwynebu bwlio. Pe bai pawb yn unedig gyda'i gilydd, byddai pawb yn fwy o deulu hapus. Pe bai neb yn atal bwlio, byddai ysgolion ar byd i gyd yn lle trist iawn ac ni fyddai neb yn dymuno bod yn y lle hwnnw. Mae bwlio yn gas iawn. Ac mae cael eich bwlio yn hollol anheg. Cofiwch beidio bwlio oherwydd mae'n drwg. Y peth gorau allwn ni wneud i atal bwlio ydy dod at ei gilydd a uno. Rydyn ni mwy pwerus fel tîm, nid ar ein ben yn hunain. Byddaf yn gwneud fy rhan trwy geisio sicrhau bod pawb yn y lle chwarae yn cael ei gynnwys. Os oes rhywun yn wahanol, fel ein sanau od, byddaf yn dathlu hynna, ddim yn gwahaniaethu. Dywedwch wrthyn nhw i ddod i chwarae gyda chi. Byddai'n dewis peidio taro a chicio. Bydda fi'n dewis peidio bod yn gas, byddai'n well gen i parchu pobl. Bydda fi'n dewis peidio i gwneud hwyl a pobl eraill. Byddwn yn fwy pwerus pan fydd pawb yn dod at ei gilydd i gyd fyw'n hapus. Mae angen i bawb ohonom ni chwarae ein rhan. Dewch i pawb ohonom ni ddod at ein gilydd a chwarae rhan i uno i wrthwynebu bwlio. Unedig yn erbyn Bwlio! Beth fydd eich rhan chi?